the breaking up. Ndikupatsani moni bwezi nonse okondedwa mu dzina lopambana la Mbuye wathu Yesu Khristu. Timakunyadirani kwambiri chifukwa cha chidwi chanu ndi nthawi yanu yakuti mumamvetsera mautumiki amenewa. Mbuye akudalitseni pa chimenechi. Makamaka inu pa group ya kumudzi wa Yesu. Tiye tizitengapo ni gawo pofalitsa mauthenga amenewa. Mafani kuyamikireni ena amene mutenga nthawi yanu kumatenga mauthenga amenewa, mavideo amenewa nkumagawa kwa anthu ena. Anthu ena akakhulupirira mawu a Mulungu amenewo, moyo umenewo kumene uliliko ukakhulupirira udzalengedwa pa inu ni nyenyezi yanu yakumuyaya imeneyi imene idzakhala ili kuwala pa chisuti chanu chachifumu chimenechi, crown imeneyi. Tilimodzi ndiye Mulungu ali ni mbewu yake ni yomwazika pa dziko lonse lapansi. Ena iwo ana ake ali mu mdima akadalibe mu uchimo ni zidakwa ni mahule ni otukwa adali mu uchimo osiyana wina uliwonse. Chimene asowa iwo ni kuwala kwa uthengawo kuti kwaunikire m'moyo mwawo. Monga hule lija mkazi uja anali pa chitsime uja anali atakhala amuna 5 ni mmodzi amene adali naye, wonse osakhala amuna ake. Ali wosokonekera mu mutu wake mwachoncho khalidwe ngati limeneyo mangokwatira akhani mwamunayo mpaka na 5 kufika pa 6. Koma zinangosoka kuti akumanizane nako kuwala kumenewo. Pokhala mkati mwake mudali mbewu analodziwiratu kumoyo, atakumanizana naye Ambuye Yesu Khristu, poona chizindikiro chakuti anadziwa zinsinsi zake za moyo wake wonse, chinali chokwanira kuti moyo umenewo ubwere kwa Mulungu. Ndiye babu limene lili loyenerera likangokumanizana ni kalenti yabwino ya magetsi, babu limene lija limakumwaza kuwala kuja. Ni mmenenso ana a Mulungu alili ena kunjaku ali mu mdima wa tchimo, akangokumanizana ni kuwala kwa uthenga umenewo, aleluya, china chake chichitika monga mene mkazi uyu wapachitsime anachitira. Ndipo mkazi wapachitsime amene atakumana ni uthenga umene anakauza ena kuti tinakumana naye Mesiya uja, tabwerani tiyeni mukaone. Ndipo munthu akakumana ni Khristu sakhala chete moyo mwake, mmakhamuya akamoto mtima mwake, amafuna awauze ena za chimene Yesu wachitira. Aleluya. Inunso mukakhala kuti mwakumana naye mufunafuna ena mudziwe Khristu amene. Ndipo tiyamika Ambuye kuti njira yomweyi ya social media imene njerekezayo igwiritsa ntchito kuti ayitenge miyoyo yochuluka ku gahena. Aleluya. Ni njira yomwenso ni mpira omwenso umene Mulungu akhoza kugwiritsa ntchito mwa Mzimu wake woyera kuti moyo wina ukhoza kukumanizana ni uthenga umenewu. Ndiye tiye tigwiritse ni bwino ntchito mwayi umenewu, ena apeza uthenga. Ndipo apa group ino ya kumudzi wa Yesu naika option pamenepo yakuti mukhoza mapanga adi nokha munthu. Aleluya. Komanso malinki amaponyedwa pamenepo. Yang'anani moyo, bweretsani kwa Khristu. Koma moyo osanabwere kuonetsetsani kuti wa inu kukhala opulumutsidwa. Ndiye tauzidwa kale mmene chipulumutso cha moyo wa munthu chimachitikira. Osati ine koma Ambuye Yesu Khristu mwini wakudzera mu mawu ake. Marko 16 verse yaka 16 amene akuti amene akhulupirira anabatizidwa adzapulumutsidwa. Osati ine koma Ambuye Yesu Khristu mwini wake, si ine ameneyo ayi. Aleluya. Mwini wake amene akuti ine ndine moyo, njira ndi choonadi, na amene akuyankhula zimenezi, amene akuti munthu sangadze kwa Atate ngati sangadutse mwa ine. Ndawika njira imeneyi Marko 16 verse 16 akuti amene akhulupirira anabatizidwa adzapulumutsidwa. Ndiye kumachitidwe 2 kumeneku tikupeza otembenuka mtima oyamba pakulalikira kwa uthenga wabwino ndi atumwi aja ku Yerusalemu kumene. Machitidwe 2 verse 37 tikupeza anthu azathu atapa uthenga wabwino ngati umene mukumva. Anafunsa tichite chiyani amuneno abwezi. Verse 38 timene tikumona Petro modzozedwa ndi mphamvu ya Mzimu Woyera akuwatsegulira anthu njira yopita kumwamba. Aleluya. Akuwauza kuti lapani yense wa inu mbatizidwe mu dzina la Yesu Khristu kuloza chikhululukiro cha machimo, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera.
ndipo ndikukhulupirira kuti Petro amene akadakhala kuti swali pano lero lino, haleluya, akadakuwuzanso ni chimodzimodzi. Ndipo Baibulo lonse m'machitidwe a Mzimu Woyera mwa atumwi aja, njira yachipulumutso akhala ili mmene momwe. Tikumonanso Petro chita chomwechonso kumachitidwe 10 kumene ku vesi yotsirizira takaonani achito akakamiza kuti anthu abatizidwe m'dzina la Yesu. Haleluya. Tikumonanso Paulo kumachitidwe 19 akubatizanso ena m'dzina la Yesu kumeneko. Tikumonanso Filipo kumachitidwe 8 akubatizanso ena. Ndipo ni njira ya Mulungu yokhazikitsidwa yakuti lero lino Mulungu afunanso inu muchite chimodzi lero lino. Ndiye mukakhala kuti mwapulumutsidwa, mwabatizidwa m'dzina la Yesu Khristu nalandira mphatso imene ya Mzimu Woyera, tiyeni tiwagawire kwa ena chipulumutsochi. Mwini chuma uja ali ku Hade kuja kumene kuja anafuna kuti achibale ake akhulupirire uthengawo kuti asakapite kumalo kumene aliliko, koma ina ali too late, nthawi itatha. Haleluya. Ndiye tiyeni titsegule maso athu tione, tizindikire nthawi imene tilili, tizindikire kufunika kwa chipulumutso chimenechi chimene oyera mtima ambirimbiri akukhetsera magazi, akhala akuphedwa, kudulidwa mabere, kuchekedwa, kuponyedwa mu ndende, akhala akuponyedwa mu mikango, kudyedwa ni mikango, kufera chipulumutso chimenechi. Azathu amene mu nthawi zambuyo zimenezo kuma dark ages, kalekale akhristu akhala adusa pa chisautso, akhala akuchifera mwachoncho. Kodi inu simungalole kuti mudzipereke sembe moyo wanu, malingaliro anu, maganizo anu, maufulu anu onse, kunyada kwanu konseko, haleluya, kuti mukankhire kumbali koma Khristu akhale moyo wanu, akhale mbuye ni mpulumutsi wa moyo wanu. Haleluya. Ndiye timangodutsa kumeneko kumasinkhani athu, nangokomedwa. Ambuye akudalitseni. Lero lino timafuna tipitize phunziro lathu la chizindikiro cha Mulungu ni chilemba cha chilombo. Mawu athu oyengedwa achoka ku buku la Chivumbulutso 13 kumeneko. Tiyambira vesi ya 15. Baibulo likuti ndipo anachipatsa mphamvu yakupatsa fano la chilombo mpweya, kutinso fano la chilombo lilankhule, nilichite kuti onse osalambira fano la chilombo aphedwe. 16. Ndipo chichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi fulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pamphumi pawo. 17. Ndi kuti munthu sangakhoza kugula kapena kugulitsa, koma iye yekha wakukhala nacho chilembo, ndilo dzina la chilombo kapena chiwerengero ndi dzina lache. 18. Pano pali nzeru iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho, pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu, ndipo chiwerengero chake ndicho 500 ndi limodzi, mphambu 50 kudza zisanu ndi chimodzi, zimene zimatibweretsera ife ku nambala ya 666, 666, akuti ndiye nambala ya chilembocho chimenecho. Tilimodzi ndiye timafuna tiwerengeso ku Chivumbulutso 9 kumenecho. Chivumbulutso 9 vesi yaka 3 kulekeza 4. Baibulo likuti vesi ya 3 kulekeza 4 akuti ndipo mutsimo mudatuluka dzombe pa dziko, ndipo analipatsa ilo mphamvu monga zinkhanira za dziko zili ndi mphamvu, ndipo ananena kwa ilo kuti lisayipse udzu wa pa dziko, kapena chabiriri chilichonse, kapena mtengo uliwonse, koma anthu amene alibe chisindikizo cha Mulungu pamphumi pawo ndiwo. Ndiye malemba awiriwo tikuonapo za chilemba cha chilombo mbali naye komanso chisindikizo cha Mulungu. Tikuona kuti anthu amene alandira chilemba cha chilombochi ni anthu amene alambira chilembocho, agwadira chilombocho komanso nkulambira fano lake. Ndiye kutsogolo kwa uthenga umenewu tikhati kuona tikamapita kutsogolo kuti kodi chilombocho ni chani kwenikweni, nanga fano lake limeneli ni chani. Ndiye tikuona kuti chilembacho chili ni chilembo ngati chidziwitso chake limene chiudziwitsidwa. Ndiye kuti pali nzeru, akuti nambala ya chilembocho ni chani, ni 666. Tilimodzi. Mbali naye tikuona za chisindikizo cha Mulungu kumeneko, kuti Mulungu ku Chivumbulutso 9 wapereka mphamvu kudzombe kuti likapse okhawo amene alibe chisindikizo cha Mulungu pamphumi pawo. Amene alibe chisindikizo cha Mulungu na amene ali ni chilemba cha chilombo chimenechi, zinthuzi zimayendera pamodzi, ndipo wina aliyense ali ni mbali, kuti ali mbali ya ulamulo wa Mulungu kapena ulamulo wa mdierekezi,
ali mbali ya mufumu wa Mulungu kapena mufumu wa njelekezi. Haleluya. Ndipo amene ali mufumu wa njelekezi amadziwidwanso naye ni nambala imene 666. Amene ali mufumu wa Mulungu amadziwidwa ni ubatizo wa Mzimu Woyera, chimechi chisindikizo cha Mulungu. Kulibenso tanthauzo lina labwino lokhudzana chisindikizo cha Mulungu kapena chilemba cha chilombo. Brother Branham amene mneneri wa Mulungu wa ola Malachi 4:5 amene akwanitsa lemba limene, mthenga wa kumapeto kuno amene akonzekeretsa kubwera kwachiwiri kwa Ambuye Yesu Khristu. Haleluya. Akuti chisindikizo cha Mulungu chimenechi ni ubatizo wa Mzimu Woyera. Amene ali yake Mulungu amasindikiza ni Mzimu Woyera. Aloma eda akuti onse amene na Mulungu amatsogozedwa ni Mzimu Woyera. Koma amene alibe Mzimu Woyera si yake a Mulungu. Ndiye mukhoza kuona abwezi. Ndiye munthu kakana Mzimu Woyera kakana ubatizo wa Mzimu Woyera, mbali nayo makhala kuti pomwepo watenga chilemba cha chilombo chimenechi. Utanthauza kuti Mulungu yayi koma uli mbali ya njelekezi. Ndiye makhala kuti wachitenga chilemba chimenechi cha 66. Haleluya. Simudzachitodikira kuti anthu adzachitobwera athupi nadzakudindani matatu kuti apa 66 apa 66. Ni zauzimu. Chikwenda kale chinthuchi. Haleluya. Amene ali mbali ya njelekezi ali mbali ya 66. Amene ali mbali ya Mulungu ali ni ubatizo wa Mzimu Woyera ni chisindikizo cha Mulungu. Ndiye pempho langa ni lakuti kwa inu amene mafuna mutathawa 66 imene, kuti musalambirane nayo chilembo chimene chinifano lake, landirani ubatizo wa Mzimu Woyera, khulupirirani uthenga wona umene wa mawu a Mulungu. Mukakhulupirira mukalapa ndi kubatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu Khristu, Mulungu akusindikizani ni Mzimu Woyera. Koma ngati simukhulupirira, muvomereza ulamulo wa njelekezi kuti Mulungu ayi, koma ife tikhale mbali iti imene, ndipo limenelo si vuto la Mulungu, chifukwa mwasankha nokha. Haleluya. Ndiye tinaona kuti chisindikizo cha Mulungu komanso chilemba cha chilombo mamaka awiriwa. Haleluya. Zinthu ziwirizi zimene zagwira dziko lapasili zinayamba ku Genesis kumene. Tinaona kuti Kaini ameneyo na amene analoyamba kulandira chilemba cha chilombo, na amene analoyamba kulandira chilemba cha chilombo chimenechi. Chifukwa iye anakana nzeru yabwino, anakana kupembedza kuona kuchokera kwa Mulungu, chifukwa analandira nzeru iti, analandira chilemba chiti chimenechi. Ndipo Bible likuti kenako anachoka pa maso pa Mulungu atalandira chisindikizo chimenechi cha chilemba chimenechi. Haleluya. Kenako anapita ku Nodi kumene kuja. Atapita ku Nodi kumeneko anakamudziwa mkazi wake, Bible likutero. Ndipo kumeneko anakhala ni mtundu. Haleluya. Anakhala ni wana mtundu maenda kumene kuja. Ndipo Kaini adali smart, ma scientist. Haleluya. Adali anthu kaya chemistry, a geology, anthu anamatedule, ma builders, a civilization amachokera kuti kumeneko. Amatengera smart ya atate wawo 70 uchi. Chifukwa Bible dalo chenye. Ndipo kumeneko kumatuluka so ma giants. Line imene ya Kaini. Haleluya. Kumatuka so ngenge. Akazokongola machokera mbali iti imene. Ndiye kuona kuti mbali inayi kupembedza kuona kumeneko mwa Abele kunaphedwa. Haleluya. Ndiye Mulungu anadzutsa Seti m'malo mwake mwa Abele, amene anapitiriza kupembedza kolondola, kuyimira kufa ni chiukitso. Haleluya. Ndiye chisindikizo cha Mulungu chimayenda mbali iti imene. Ndipo Bible likuti pamenepo pamene anthu amayitanira pa dzina la Mulungu, anthu amenewo anali odzichepetsa, anali azibusa, anali alimi. Haleluya. Koma opembedza Mulungu moona. Pamene anthu a Kaini aja amangopembedza Mulungu pachabe. Haleluya. Chifukwa atate wawo adali atakana kupembedza kuona. Ndiye tikuona kuti imene ni mbewu ya serpent imene imenda mwa Kaini imene. Taona kuti serpent ali ni mbewu. Haleluya. Chifukwa kuti mbewu yako akunidzaika udani pakati pa mbewu yako ni mbewu ya mkazi. Chifukwa iye pakhala udani waukulu pakati pa ana a Mulungu ni ana anjelekezi. Haleluya. Ana anjelekezi ntchito zawo ni sanje, zidani, magawano, amakonda kuchita nkhondo. Niwo amene ali kuchita chabwino ni mmene aliliwo. Chifukwa angotenga zinthuzo kwa tate wawo amene ali mjelekezi. Haleluya. Tipitiliza Ambuye akudalitse.
Ambuya Atate wathu akumwamba tikuyamikani tikuthokozani chifukwa cha nthawi mtengo wapatali mwatipatsayi. Dalitsani mawu anu, adzozeni ku moyo wathu. Mene mudzina Ambuye Yesu Khristu mfa zonse chiyamiko. Amen.